Sar therong hang la pen lang tu rong hang rong arat BJP along ka chepok dun. Thereni phaing ko ranar kebani Phuluni constituency ka parlo. Sar therong hang la pen lang tu rong hang rong arat bangpli kep so se Congress la pen APHLC aracharya song pen COC BJP along ka chepok dun rente. Bangso ke deng ponami along alu hiaman pen MLA Dorsing rong hang EM Kangbura kiling Phuluni VDC chairman Thuniram rong hang la pen ong dung arat tum chetong dun. Melong song ke pangtangji anpartanon ke bangji Lok Sabha MP kiligalong kache pahai dunjia puthak chethan che mumpon lapen melong APHLC phan arbok ponsi 6 schedule pusi kaita hangkong ketap otpon lokpo arong kedam 6 schedule ke dorde pusi hemprek nangji pula nona bang ke ketheksi kache krong ketap otpon lokpo arong kedam thek seratum ke ketap otpon pe non ke thek theda joksi ketap otpon lok luputa BJP tumpen arbokpon Phuluni pen probin tarona ke loberta Malong News.